Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala falyakun hirsuka fi dzalika sirri. Falyakun mongko becik ana hirsuka apa ngrangsange sira fi talabi dzalika sirri ing dalem numprih ika-ika rahasia. Fahuwa utawi dzalika sirru al jauharu iku permata an-nafisu kang bagus wadurru lan inten al maknunu kang den simpen. Minggu kemarin sudah diterangkan bahwa kehebatan para sahabat diantaranya adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu diakui oleh Rasulullah, diakui oleh Allah, dikatakan tidak karena banyak puasanya, la bikasroti siyamin wala sholatin wala bikasroti riwayatin. Tidak banyak berfatwa bukan karena puasanya, bukan karena sholatnya, tetapi karena ada sesuatu yang hebat yang ada di dalam hatinya, ada sir yang hebat yang ada di dalam hatinya. Maka ini yang harus kita kejar, ya, yang harus kita kejar. Sholat oke, puasa oke, tapi ada sir, ada ma'rifatullah yang memang harus tertanam di dalam hati kita. Wadak lan becik ninggalo sira angka saking sira ma ing suwiji-wiji tata baka kang sepakat sapa aksarun nasi, sapa luweh akeh-akeh manusa alaihi ing atase ma, alaihi ing atase ma, ala tafkhimihi ing atase mbagusaken utawa ing atase ngegungaken ngluhuraken ma wa ta'dhimihi lan tegese ngegungaken ma li asbabin krana pira-pira sebab wadawain lan pira-pira perkara kang narik yatulu kang dawa apa tafsiluha apa nafsil asbab wadawa. Tinggalkan sesuatu yang kira-kira di situ diagungkan oleh kebanyakan orang karena ada sebab, karena ada motivasi lain selain lillahi ta'ala. Maksudnya saya ingin terkenal, berarti saya harus melakukan A, B, C, dan D. Saya kepengen menjadi orang yang dikenal banyak masyarakat, maka saya harus melakukan asbab atau dawa hal-hal yang mendorong untuk melakukan A, B, C, dan D. Nah, ini harus kita tinggalkan. Karena kebersihan hati untuk melakukan amal liwajillahi ta'ala ini yang dilakukan oleh para sahabat yang tentunya mengacu pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini sing kadang-kadang abot. Makanya kalau kita lihat di Ta'limul Muta'alim, orang belajar itu harus tahu tujuan pertama, niatnya untuk apa. Mesti liwajillahi ta'ala, menghilangkan kebodohan. Dan di situ jangan sampai ada indikasi besok aku duwe pekerjaan sing dadekno aku sugih, besok aku ben nek sinau iki dadi kiai dan seterusnya. Falaqat kubido mongko yektine temen-temen sedo sapa Rasulullah, sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an alafin minas sahabati, an alafin saking pira-pira ewu minas sahabati saking para sahabat radhiyallahu anhum. Jadi beliau sedo meninggalkan, ada yang mengatakan 114.000 sahabat. Ada yang mengatakan kurang, ada yang mengatakan lebih, tapi ribuan sahabat ditinggalkan. Kulluhum utawi sekabehane sahabat iku ulama'u
iku pira-pira para ulama billahi kelawan Allah. Jadi memang orang-orang yang alim billah. Jadi mereka tidak pandai berdebat, tidak banyak berfatwa, tidak banyak bermujadalah, tapi alim billahnya yang sangat kuat di dalam hati mereka. Asna ngelem alaihim ing atase para sahabat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun lan ora ana fihim ing dalem sahabat ahadun sapa wong suwiji yuhsinu kang bagusaken sapa ahad son atal kalami ing gawe-gawe ilmu kalam. Para sahabat ini tidak ada yang pintar berdiplomasi, orang yang pintar memainkan kata-kata. Wala nasoba lan orang jumenengaken nafsahu ing awak dhewe ne ahad lil futya maring fatwa minhum saking sahabat ahadun sapa wong suwiji illa bid'ata asyara kejaba 10 punjul sithik rajulan apane wong lanange. Dan para sahabat pun tidak banyak menampakkan ahli fatwa, tidak banyak menampakkan dirinya untuk melakukan fatwa pada saat itu. Jadi mereka ini orang yang berjalan apa adanya, just mengikuti Kanjeng Nabi. Hanya beberapa orang saja, jadi 10 lebih sedikit bid'ata asyar ini yang memang betul-betul mau berfatwa. Seperti Imam Ibnu Abbas, ini generasi nom ya, Imam Ibnu Mas'ud, Imam Abi Darda, Sayyidina Ali, Sayyidina Khudaifah, Sayyidina Mu'ad, Abi Hurairah, Imam Anas, Zaid bin Sabit, Umar bin Khattab itu termasuk yang berfatwa, wa Aisyah radhiyallahu an. Jadi rata-rata malah mereka tidak. Ini hanya tadi ada beberapa yang memang harus melakukan itu, termasuk tadi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Walaqad kana lan yektine ana sapa Ibnu Umar, sapa Imam Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ana iku minhum setengah saking bid'ata asyar. Jadi Sayyidina Ibnu Umar ini termasuk dari generasi 6 ya. Karena beliau ini putrane Sayyidina Umar. Jadi Abdullah bin Umar, ada beberapa Abdullah yang memang termasuk orang yang hebat-hebat, yaitu Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud. Ini Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas. Wakana lan ono sapa Imam Ibnu Umar iku ida suila iku nalikane den takoni sapa Imam Ibnu Umar anil futya saking fatwa yakulu mongko ngendika sapa Ibnu Umar lisaili maring sail maring wong kang takon. Maksudnya apa? Nek Ibnu Umar ditakoki tentang sesuatu hal hukum dijaluki fatwa, maka beliau mengatakan kepada sail idhab ila fulanin, idhab becik lunga sira ila fulanin maring fulan al-amiri kang dadi pemimpin, alladzi taqallada kang disapa fulan umuran nasi ing pira-pira urusane manusa, wadoa kang nyelehake sapa fulan ha ing umuran nas fi unukihi ing dalem pundake utawa gulune fulan al-amir. Oh nek kowe njaluk fatwa aja karo aku. Ika lho seorang, ika lho pimpinan, ika lho cara bahasa kasar ika lho presiden, ika lho gubernur. Karena fatwa wilayah mereka. Ya, mereka yang memahami umuran nas, mereka yang memahami urusan masyarakat. Takokno karo yang punya sultanah, yang punya kekuasaan, aja takok aku. Kenapa beliau menjawab seperti itu? Isyaratan.
krana arai aweh isyarah ila annal futya maring sak temene fatwa fil qadaya ing dalem pira-pira keputusan wal ahkami lan pira-pira hukum iku minal wilayati iku setengah saking wilayah kekuasaan was sultanati lan tegese kekuasaan. Jadi gampangannya apa? Ya sing fatwa ya amir, sing fatwa ya para pemimpin. Aja aku sapa. Titik. Maksudnya apa? Mereka ini orang-orang yang hebat-hebat, tetapi mereka itu tidak kemudian mengumbar kehebatannya, tapi lebih tadi al-alim atau al-arif billah. Titik. Walamma mata lan ing dalem nalikane seda sapa Umaru, sapa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ketika Sayyidina Umar seda kala ngendika sapa Ibnu Mas'udin, sapa Imam Ibnu Mas'ud. Iki generasine Ibnu Umar. Ngendikane piye Ibnu Mas'ud? Mata tis'atu asyaril ilmi. Mata meninggal. Tis'atu asyaril ilmi. Apa 9/10 ngelmu. Jadi ketika Sayyidina Umar sedo, iku Ibnu Mas'ud mengatakan 9/10 ilmu. Itu sudah meninggal. Jadi ketika Sayyidina Umar sedo berarti 9/10 ilmu juga hilang. Fakila mongko den takokaken, den ucapaken lahu maring Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud terus takoki, atakulu dalika. Atakulu ana ta ngucap sira. Dalika ing ika mau mata tis'atu asyaril ilmi. Wa fina lan iku tetep ing dalem kita jullatus sahabati utawi agung-agunge para sahabat. Lho sampean kok muni ngono? Kok iso piye? Wong nduk gone kene sahabat sing hebat-hebat ya pirang-pirang. Ana Sayyidina Ali sebagai babul ilmi. Ana Sayyidina Utsman dan banyak para sahabat. Sampean kok mengatakan seperti itu? Jadi ataku. Apa yang Anda katakan? Kalau Sayyidina Umar sedo berarti 9/10 ilmu hilang. Apa jawabannya? Faqala, mongko jawab sapa Ibnu Mas'ud. Lam urid ora ngarepaken ingsun ilmal futya ing ilmu fatwa wal ahkami lan pira-pira hukum. Aku gak ngarepno. Nek sing hebat-hebat ahli fatwa akeh. Sing ahli hukum pirang-pirang wong penggede-penggede sahabat do isih. Dudu iku sing tak karepno. Innama uridu ora angin pestine ngarepaken ingsun al ilma ing ngelmu ing yakin billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala. Jadi iku sing tak arani. Jadi keyakinan seseorang di dalam hati kepada Allah sing luar biasa setelah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu adalah Sayyidina Umar. Mulane tak arani nek sing ahli fatwa akeh, ahli hukum akeh. Afataro ana ta nyono sira. Afataro ana ta nyono sira. Annahu arada son al kalami wal jadali. Annahu sak temene Sayyidina Umar iku arada iku ngarepaken sapa Sayyidina Umar afataro ana ta nyono sira. Annahu sak temene Ibnu Mas'ud ya. Arada iku ngarepaken sapa Ibnu Mas'ud. Maksudnya bidalika ilmillah son atal kalami ing gawe-gawene ilmu kalam wal jadali lan perdebatan. Fama baluka fama mongko utawi apa ta suwiji-wiji baluka iku sejane sira. La tahris aja grangsang sira ala ma'rifati dalikal ilmi ing atase ngawruhi ika-ika ilmu alladzi mata kang mati bimauti Umar kelawan sedane Umar tis'atu asyarihi apa 9/10 dalikal ilmu. Jadi maksudnya apa? Sing dikarepno Sayyidina Umar bukan masalah bagaimana ilmu kalam, ilmu perdebatan bukan. Ya. Jadi memang
ada al ilmu billah yang tertanam kuat oleh Sayyidina Umar. Makanya di situ para sahabat itu punya keistimewaan yang berbeda-beda. Seperti Sayyidina Abu Bakar kemarin. Hebatnya Sayyidina Abu Bakar ya sama. Kenapa? Ya tadi. Karena di situ bukan likas roti sholatihim, bukan karena wakas roti siyamihim, tapi karena di situ apa? Walakin bisyai'in waqara fi sadrihi. Ada iman yang sangat kuat yang tertanam di dalam hatinya. Nah, jadi kalau Sayyidina Abu Bakar kan meriwayatkan hadis hanya sekitar 124-an. Ya sedikit sekali, beda dengan Abu Hurairah, beda dengan Sayyidatina Aisyah. Tapi keimanan yang kuat kepada Kanjeng Nabi, kepada Allah ini yang luar biasa. Kemudian disusul Sayyidina Umar. Jadi wong itu masyhur itu beda-beda penilaian kita. Ya bukan berarti orang yang masyhur itu hebat di mata Allah. Kenapa? Karena kemasyhurannya dalam masalah apa? Jika Sayyidina Umar wahwa utawi Sayyidina Umar alladzi iku wong sada kang buntoni sapa Sayyidina Umar babal kalami ing lawange ilmu kalam wal jadali lan perdebatan. Jadi Sayyidina Umar ini berhasil membungkam perdebatan pada saat itu. Jadi wong ya wis mengacu pada aturan sing ana tekane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mujadalah itu dihapus. Kepemimpinan Sayyidina Umar aman. Ya ora ana wong berdebat dengan kajian hukum sing bulet-bulet sing akhirnya al mujadalah tuaddi ilal adawah. Perdebatan yang bisa mendatangkan permusuhan. Ini dihapus. Iki kehebatan Sayyidina Umar pada saat itu. Wadoroba lan ngeprok sapa Sayyidina Umar Sabiqon ing sahabat Sabiq bidirati kelawan cemeti atau kelawan pecut lama aroda ing dalem nalikane ngarepaken sapa Sabiq alaihi ing atase Sayyidina Umar soalan ing takon fi ta'arudi ayataini ing dalem ta'arute bertentangane ayat loro fi kitabillahi ing dalam kitabe Allah Ta'ala. Jadi sahabat Sabiq sing senengane takok ayat-ayat mutasyabihat. Iki ayat iki kok ketoke bertentangan dengan ayat ini. Cara wong seneng ngomong, seneng memperdebatkan hal-hal yang seakan-akan ada ayat aja yang bertentangan. Iku dikeprok Sayyidina Umar. Ora usah kakean takon kowe. Wadaraba sabiqan bidirrah. Jadi istilahnya apa? Sayyidina Umar membuka pertentangan-pertentangan, perdebatan-perdebatan sing dianggap berbahaya untuk gone Islam. Jadi akhirnya apa? Sabiq ini salah satu sahabat yang senengane takok-takok barang-barang sing mutasyabih dene Quran, iki langsung dikeprok. Ora terima dikeprok tok. Wahajara lan mengasingkan, lan menghijrahkan, lan wahajara lan menghijrahkan sapa Sayyidina Umar hu ing Sabiq. Jadi akhirnya apa dia terus dihijrahno, dipindahno. Wa amara lan perintah sapa Sayyidina Umar annasa ing manusa bihajrihi kelawan ninggal Sabiq. Wes gak usah dianu nggih. Cara wong apa ora usah tanggapi. Jadi untuk menenangkan masyarakat pada saat itu, jadi betul-betul menghilangkan perdebatan. Orang kayak wong saiki itu justru malah kepengen berdebat, bukan diskusi ya. Kalau diskusi itu baik. Jadi barang-barang sing wis cetha, kajian-kajian sing wis kaitane dibahas oleh para ulama, saiki malah dibahas dengan tujuan untuk li ilzamil khasmi, bukan li idharil haqi, bukan untuk memperoleh titik temu kebenaran, tapi justru li ilzamil khasmi, untuk mengalahkan musuh-musuh mereka. Jak debat, wah iki ngene iki hadise dhaif iki anu, dia enggak pernah belajar mustalah tapi sudah menjustifikasi adanya hadis dhaif dan macam-macam. Titik.
Iki kehebatan Sayyidina Umar yang bisa meredam al-kalam wal jadal. Jadi perdebatan yang tuadi ilal adawah ini tidak ada di dalam pada masa pemerintahan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sehingga Sobi ini wes diasing naik iki potongane ruwet ae. Masa ruwet iku senengane takok-takok sing barang-barang sing mutasyabih ndekne Quran. Titik. Wa amma qauluka. Anapun utawi pengucap sira. Ning ngarep ngucap innal masyhurina. Sak temene wong kang padha masyhur kabeh. Minal ulama'i saking para ulama hum ya al masyhurin al fuqaha'u iku pira-pira ulama ahli fikih wal mutakallimuna lan pira-pira wong kang ahli ilmu kalam. Lho nek kowe takok lho nika sing masyhur niku kan ulama-ulama ahli fikih, ulama-ulama ahli mutakallim, ahli ilmu kalam. Lah nika pripun? Lho nika sing masyhur niku sing kathah nggih niku kok ulama fikih kan ulama ahli kalam. Aja ngono, fa'lam. Dijawab Imam Ghazali, fa'lam mongko becik weruh sira. Annama sak temene suwiji-wiji yanalu kang merkoleh bihi kelawan ma'al fadlu apa kautaman indallahi ing dalem ngarsane Allah iku syai'un iku suwiji-wiji itu sesuatu tersendiri wama utawi suwiji-wiji yanalu kang merkoleh bihi kelawan ma'al syuhratu apa masyhur indan nasi ing dalem ngarsane manusa syai'un iku ya suwiji-wiji akharu kang weneh. Maksudnya apa? Ulama dikatakan masyhur iki aja arani kemasyhurane. Jadi ada sesuatu keunggulan, ada sesuatu anugerah di depan Allah itu syai'un. Itu sesuatu tersendiri, kemasyhuran di hadapan manusia itu juga sesuatu yang lain. Lah karena didelok wong iki masyhur nduk ngarepe manusa, iki bagaimana di hadapan Allah? Maksudnya banyak orang kan kalau kita lihat sekarang orang-orang ini banyak yang masyhur. Banyak orang yang luar biasa. Ya karena ahli pidato, karena ahli berdiplomasi. Tapi bagaimana indallah? Jangan-jangan dia tidak nek salat subuh kerinan, nek omong ngono tok, DE itu amaro, tapi dia malah taroka. DE memerintah tapi dia meninggalkan. DE naha tapi ata, dia mencegah tapi dia mencegah kepada orang lain untuk tidak melakukan, tapi dia ata, tapi dia malah melakukan, mendatangi. Jadi kemasyhuran itu beda dengan fadale Allah. Jadi ada dua. Imam Syafi'i terkenal itu karena masyhuri di hadapan manusia, apa karena ilmune, apa karena ma'rifatullah. Nanti di belakang ada a'imah arba'ah dibahas ya, mungkin minggu-minggu depan lah ya. Jadi ini ada syai'un akhar, jadi harus dibedakan. Falakot kana mongko yektine teman-teman ana syuhratu Abi Bakrin Siddiqi apa masyhure Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu bil khilafati kelawan khilafah, kelawan dadi pemimpin. Tapi wakana lan ono fadluhu apa kaunjunane Sayyidina Abu Bakar iku bisirri kelawan sir, kelawan rahasia alladzi waqara kang tetep apa sir fi qalbihi dalam atine Sayyidina Abu Bakar. Jadi Abu Bakar ini masyhur karena khilafahnya. Beliau ini pengganti pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi hebatnya Sayyidina Abu Bakar ini bisirri alladzi fi qalbihi. Nah, jadi dewe-dewe ya beliau memang orang yang terkenal. Kenapa? Karena terkenal di dalam khilafahnya, kepemimpinannya. Tetapi beliau ini orang yang luar biasa, orang yang utama, orang yang onju bisirri. Karena ada sir keimanan yang kuat di dalam hatinya. Jadi dewe-dewe Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali terkenal kabeh. Itu jadi ada titiknya ya. Kalau orang sekarang si A ini terkenal karena apanya? Kepemimpinannya.
Tapi keimanannya bagaimana? Kekuatan imannya di hadapan Allah bagaimana? Ya, jangan-jangan dia terkenal karena mau pinter berdiplomasi, pinter memainkan kata-kata, tapi imannya kosong, tapi imannya tipis. Buktine salate kadang subuh koda-koda biasa dan seterusnya. Wakanat lan ana apa syuhratu Umar, apa masyhure Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bisiasati, kelawan siasah, kelawan ngatur negara, kelawan politik. Wakana lan ana fadluhu apa kautamaane Sayyidina Umar iku bil ilmi, kelawan ilmu, kelawan yakin billahi, kelawan Allah. Alladzi mata kang mati tis'atu asyarihi, apa 9/10 ilmu bimautihi, kelawan sedane Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya masyhur, tapi masyhurnya bisiasah, bagaimana beliau ini memainkan dan mengatur intidamun nas, mengatur aturan-aturan sehingga ditaati. Ini hebat, ini masyhur. Ya, tapi keutamaane Sayyidina Umar itu terletak bi ilmi billah. Wa biqastihi lan kelawan nejane Umar, Sayyidina Umar at-taqarruba ing merdi-merdi keparek ilallahi maring Allah azza wa jalla fi wilayatihi ing dalem kekuasaane Sayyidina Umar, wa adlihi lan adile Sayyidina Umar, wa syafaqatihi lan welas asih Sayyidina Umar ala khalqihi ing atase makhluke Allah. Tadi walaupun beliau seorang pemimpin tapi mencoba untuk melakukan taqarrub, ya tetap melakukan pendekatan terus kepada Allah di dalam melakukan kekuasaannya, di dalam melakukan sikap adilnya, di dalam menaungi masyarakat dengan kasih sayangnya. Nah, ini sesuatu yang tidak mudah. Hanya pemimpin dunia yang terkenal apa? Si A, si B, si C, bupati yang terkenal si A, si B. Ya, syuhrah ini ada syai'un. Ya, dia terkenal, harus kita akui. Tetapi di sisi lain bagaimana di hadapan Allah, bagaimana di hadapan agama, ini syai'un sing akhar. Jadi ada dua penilaian. Makanya tadi Sayyidina Abu Bakar kenapa terkenal? Karena khilafahnya, kepemimpinannya. Sayyidina Umar karena siasahnya, karena pendekatannya untuk mengatur intidomnya, mengatur masyarakat biar luar biasa, adilnya, syafaqahnya kepada masyarakat. Ini kan angil kan. Jadi ini cara kasarane apa? Cara kasarane ya ini bagian dari hal yang harus kita kejar, yaitu tadi al ilmu billah. Kita dengarkan adzan dulu.
La haula wala quwata illa billah. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tammah salatul qa'imah ati Muhammadan wa wasilata wal fadil wa darajatal 'aliyatar rafi'ah wa amma sairu af'alihi mongko anapun utai sekarine pira-pira penggawean yang al-dhahirati kang dhahir fayuta sawwaru mongko den temu apa suduruha apa metune af'al ad-dhahirah minta libil jahi saking wong kang luru pangkat. Kalau af'al sing dhahirah, apa dhahirah itu ya perilaku kita ketika kelihatan. Ya, beda dengan tadi ya. Fadale Allah yang muncul karena keyakinannya kepada Allah, karena makrifat kepada Allah kan tidak kelihatan. Kalau af'al kita al-dhahirah itu akan kelihatan ya, akan tampak minta libil jahi saking wong kang luru pangkat. Wal ismilan luru jenengan, luru nama soalnya dia kepengen dikatakan ini wasumati lan wong kang numpreh sum'ah apa memperdengarkan amale waragi bilan wong kang seneng fisyuhrati ing dalem masyhur. Jadi af'al al-dhahirah itu ketok, jadi bisa didapatkan dari orang yang senengane mencari popularitas, orang yang mencari pangkat, orang yang kepengen betul-betul dikenal banyak orang yang bisa melakukan sum'ah. Jadi istilahnya kalau af'al dhahirah itu bisa dilakukan oleh siapapun, terutama orang-orang tadi yang memang niatnya tidak baik ya. Tadi dia kepengen talibul jah, tadi akhirnya luru rai, pencitraan, luru nama. Nah, maka dari itu fatakunu mongko ono asyuhratu apa masyhur iku fima ing dalem suwiji-wiji huwa kang utawi ma al muhliku iku ingkang ngrusakaken. Maka kemasyhuran ini bisa jadi adalah dilakukan untuk melakukan sesuatu yang bisa merusak dirinya sendiri. Mulane kalau dalam bahasa Ihya itu Imam Ghazali mengatakan orang iku sing apik iku khumul. Ya, khumul iku ora kepengen terkenal. Ya, misalkan seperti sosok Mbah Dullah Salam, Mbah Sahal Mahfud. Ini beliau adalah orang-orang yang tidak kepengen masyhur, tapi mereka adalah orang-orang sing khumul, kemudian karena keilmuannya beliau ini terkenal. Jadi bukan orang yang tadi tolabul jah, tolibul ismi, tolibus sum'ah, ragibun fisyurah, tidak. Tapi diamnya beliau dengan keilmuannya akhirnya beliau menjadi orang yang terkenal dengan sendirinya. Tapi beliau ini orang yang khumul, wong sing moh terkenal. Ya kadang kan kalau orang sekarang kan terbalik. Jadi dia tidak punya popularitas, dia secara keilmuan tidak qualified, tapi menyodorkan diri. Aku iso, aku ora, yang penting aku ngene, yang penting aku udah di pengurus, yang penting dia bangga menjadi pengurus organisasi, apalagi pengurus pusat, pengurus wilayah. Walaupun dia tidak kerja, tidak apa-apa. Makanya fatakunu asyuhrah fima huwa al-muhlik. Bisa jadi kemasyhuran ini ada pada sesuatu yang bisa merusak kita sendiri. Ya karena tadi wal fadlu utawi kautaman iku fima ing dalam suwiji-wiji huwa kang utawi masirun iku rahasia ai khafiyun. Jadi sesuatu yang samar karena ada di dalam hati, ada di dalam jiwa. La yataliu kang ora bisa ningali
alaihi ing atase sir ahadun sapa wong suwiji. Nah, ini yang perlu kita pahami sama-sama. Jadi fuqaha ini masyhur kenapa? Apa karena fadal atau karena masyhur yang lain? Maka fal fuqaha'u mongko utawi pira-pira ulama ahli fikih wal mutakallimuna lan ulama ahli kalam iku mislul khulafai, iku ngupamani pira-pira khalifah, pira-pira pemimpin, wal qudati lan pira-pira qadhi. Maksudnya apa? Ya di dalam siasah. Bagaimana fuqaha ini menjalankan hukum? Untuk apa dia menjalankan hukum? Objektivitasnya seperti apa? Apakah ada nek? Nah, makanya kemudian banyak keterangan-keterangan. Kalau Imam Ghazali ada mengatakan ulama udunya, ulama ul khairah, ada ulama isu. Kenapa? Karena fuqaha ini bagaimana ijra'ul ahkam, memperlakukan hukum. Ini seperti apa? Ketika dia dekat dengan pejabat, apakah sama menghukumi pejabat dengan masyarakat dan seterusnya. Lah ini fadal ini yang nanti akan berbeda-beda. Ya, tapi kalau ulama ya tetap ada fadal dan masyhurnya adalah masyhur karena keilmuannya. Tetapi kalau yang orang-orang sekarang, nah ini kemasyhurannya ini sebab apa? Apa memang karena sebagai orang yang talibul jah, talibul ismi, talibus sum'ah, raghibun fisyura, atau karena fadal yang dimiliki. Nah, makanya kita ini banyak belajar dari kiai-kiai sepuh, ulama-ulama hebat-hebat di Timur Tengah maupun di Indonesia. Kita banyak belajar lah ya di sekitar kita ulama-ulama sepuh yang ketoke kitabe gak pati akeh, tapi secara keilmuan, sirnya, tawaduknya ini luar biasa. Wa qading qasamu lan teman-teman terima kabagi sapa para ulama. Minhum mongko iku setengah saking ulama. Minhum mongko iku setengah saking ulama. Man utawi ana wong aroda kang ngarepake, kang ngersakake sapa man. Allah ing date Allah Subhanahu wa taala bi ilmihi kelawan ilmune man, wa fatwahu lan fatwane man, wa dabbihi lan nolae man, an sunnati nabihi saking ninggalaken sunnahe nabi man. Jadi ada memang ulama-ulama yang wis pakem betul yang dikehendaki hanya dzatullahi ta'ala. Jadi ilmune, fatwane dan tidak ingin meninggalkan sunnah nabihi ini memang betul-betul karena Allah. Jadi mengajarkan ilmunya karena Allah, fatwa karena Allah. Jadi maksudnya apa? Objektivitasnya jelas. Wadabihi an sunnati nabihi, tidak ingin meninggalkan sunnah nabinya. Walam yatlub lan ora numpreh sapa man bihi kelawan mau ilmu riyaan ing riya ing pamer, wala sum'atan lan ora ing sum'ah memperdengarkan amal. Jadi memang dia betul-betul mengajarkan ilmu tanpa ada unsur riya, tanpa ada unsur sum'ah. Faulaika mongko utawi ika man arada ila akhirih iku ahlu ridwanillahi, iku ahline ridane Allah Ta'ala. Jadi istilahnya apa? Dia inilah orang ulama-ulama yang luar biasa, ulama-ulama yang mendapatkan ridho dari Allah Ta'ala. Karena ini yang paling sulit. Ya, tadi tidak mencari popularitas, dia mengajarkan ilmu betul-betul bukan karena riyaan wala sum'atan. Ya, kita tidak bisa menebak orang, ya, karena memang kita tidak tahu niate orang. Makanya belajare loro, syariat iya, tasawuf iya. Dadine njabane ya, atine ya padha digembleng. Jangan sampai njabane ahli ibadah tapi atine kebak rasa riya, sum'ah, ujub dan lain-lain. Nah, maksudnya apa? Ya ketika kita sudah berani untuk tampil di depan publik misalkan, ya ini harus bisa mengatur hati ini. Jangan sampai ilmu yang disampaikan, fatwa yang diberikan
itu diwarnai dengan unsur riya, sum'ah maupun ujub. Nah, ulama yang betul-betul bisa seperti ini, inilah ulama yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa fadluhum utawi kautamaane, kaunjunane man. Jadi man aradallah fi ilmihi wa fatwahu indallahi ing dalem ngarsane Allah iku li amalihim. Iku krana ngamalakene man bi ilmihim kelawan ilmune man. Wali iradatihim lan krana ngarepakene man wajhallahi ing date Allah Subhanahu wa taala bi fatwahum kelawan fatwane man wa nadharihim lan pandangane man. Ya kenapa? Karena dia mengamalkan ilmune. Kalau dalam bahasane Mbah Madun, ulama iku sapa ya man fihi sifatul ilmi. Dadi wong sing iso ngamalno ngelmune. Ya ngelmune akeh, ngamale ya kudune sesuai. Nah, ini orang-orang yang dikatakan di sini adalah orang-orang yang hebat. Kenapa ya? Karena dia bisa mengamalkan ilmunya. Dan memang betul-betul lillahi ta'ala. Fa inna kulla ilmin mongko sak temene saben-saben ilmu amalun iku ngamal. Jadi ilmu nanti endingnya atau samrohnya ya ancen ngamal. Duwe ngelmu ra di ngamal ya repot. Ngamal tanpa ngelmu ya repot. Fa innahu fa innahu dadi fa inna kulla ilmin amalun bihi. Fa innahu mongko sak temene amal iku fi'lun. Iku penggawe muktasabun kang den sumpre. Walaisa lan ora ana apa kullu amalin saben-saben ngamal ora ana iku ilman iku ngelmu. Maksudnya apa? Amal yang dilakukan kita atau dilakukan seseorang belum tentu didasari dengan ilmu. Ya, belum tentu didasari dengan ilmu. Jadi banyak orang yang melakukan sesuatu tanpa diilmoni. Sing apik ya tadi. Kullu amalin kudune ilmun. Kullu ilmin kudune amalun. Duwe ilmu kudune dingamalno. Tapi tidak setiap kullu amalin ilman. Laisa kullu amalin ilman. Tidak setiap pekerjaan itu dilakukan dengan ilmu. Nah, itu sing bahaya. Wa tabibu biqadrin ala taqarrub ilallahi ta'ala bi ilmi. Wa tabibu utawi dokter iku yakdiru iku kuwasa sapa tabib alat taqarrubi ing atase merdi-merdi keparek ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala bi ilmihi kelawan ilmune tabib. Jadi maksudnya apa? Dia sebagai seorang dokter ya dia bisa mendekatkan diri kepada Allah dengan ilmunya. Ilmu apa? Ilmu kedokteran. Bagaimana dia membantu orang lain. Bagaimana dia berniat menyelamatkan nyawa orang lain dengan ilmunya. Ya fayakunu. Mongko ana sapa tabib. Ana iku musaban. Iku engkang den ganjar. Fayakunu mongko ana sapa tabib. Ana iku musaban iku engkang den ganjar. Ala ilmihi. Ing atase ilmune tabib. Min haitsu annahu. Saking sekirane sak temene tabib iku amilun iku wong kang ngamalaken lillahi maring Allah Subhanahu wa ta'ala bihi kelawan ilmihi. Jadi tabib ini juga akan mendapatkan pahala dengan apa? Dengan ilmu yang betul-betul ditransfer untuk kemaslahatan masyarakat. Nah, jadi orang beda-beda. Ono sing memang diberi pahala karena ilmu yang diamalkan. Ojo darani dokterku bisnis kabeh, dokter kemanusiaan. Niatnya memang melakukan pertolongan kepada orang lain. Berarti apa? Dia mendapatkan pahala. Kenapa? Karena mentransfer ilmunya, menasrul ilmi. Jadi istilahnya seperti itu. Fayaku was sultan utawi pemimpin ya tawassatu. Iku tawassut. Ya, iku tengah-tengah, iku adil sapa sultan bainal khalqi ing dalem antarane makhluk lillahi krana areh Allah. Nah, seorang pemimpin atau pejabat
dia melakukan keadilan di hadapan masyarakat karena Allah Ta'ala dengan cara mengatur yang baik, maka fayakunu mongko ana sapa sultan ya mardiyan iku wong kang den ridani indallahi ing dalem ngarsane Allah Subhanahu wa taala wa musaban lan wong kang den ganjar. Dek ya dirindani Allah ya diganjar oleh Allah. La min haitsu annahu ora saking sak temene mau sultan iku mutakafilun iku ingkang merdi-merdi bi ilmi dini kelawan ilmu agama. Bal min haitsu huwa balik saking arah sultan mutakallidun iku kang anut bi ilmin bi amalin kelawan ngamal yuksadu kang den sejo bihi kelawan amal at-taqarrubu apa merdi-merdi keparek ilallahi azza wa jalla bi ilmihi. Jadi istilahnya apa? Jadi memang siapapun pedagang misalkan, karena DE ini dalam berdagang ini menggunakan ilmunya, maka dia menjadi pedagang sing at-tajir as-shadiq, menjadi pedagang sing musaban, diganjar. Kenapa? Karena dalam berdagang dia bisa mengamalkan ilmunya. Guru juga sama. Jadi profesi apapun bisa. Tadi dicontohkan at-tabib dan sultan. Karek mau tujuane mampukah bisa mengamalkan ilmunya lillahi ta'ala? Iya, ya mardian. Dia diridani oleh Allah musaban dan dia juga berpahala. Ora kok kiai tok sing iso loro pahala karena dengan alasan mengajarkan ilmu agama. Tapi mereka bisa dengan status apapun. Titik. Wa aksamu ma yutaqarrabu bihi sumaqala wa aksamu ma yutaqarrabu bihi ilallahi ta'ala salah satu.